Барша көрсін білсін хабардар болсын сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Сіз басқан болсаңыз, біз ендеше бастадық. Көшіп барам. Анасын іздеген Жәнібек жағдайын айтты. Бельгиялық әйел асырап алған Жәнібек анасы қайтыс болған соң басқа елге көшуге бел буғанын айтты деп хабарлайды skifnews.kz ақпарат порталы. Мен басқа қалаға көшіп жаңа орынға орналастым. Қазір Қазақстанда емеспін. Өте өкінішті. Өткен сіздерге айтарым көп еді. Осы айдың басында мен Испаниядағы аралдан материк жағына көштім. Енді жыл бойы жұмыс істеуге мүмкіндік болады. Мен атқа міну бойынша экскурсоватор ретінде жұмысқа өтініш бердім. Бойымда қазақтың қаны бар ғой. Өткені бірнеше күннен кейін сіздерге айтар жақсы жаңалығым бар деп үміттенемін. Мен үшін дұға етіңіздер. Мен де өздеріңіздей саяхаттауды жақсы көретін адаммын. Сондықтан мен келесі үш аптада Латын Америкасынан өтемін деп жазды Мұрат Савелиев. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатта болыңыздар.